Jumatatu nemie nebo tarik 15 arawetab 12 kenyitab 2025 nekakituye tuwai eng logoiwekab emet chebo sait 7 nebo bet kong'ete Kass TV ne somanun kwane Bernard Tanui kimitak Naomi Cherotich eng kebeberta nebo kabarunoik ara itagat. Kitoune yuto county nebo Nairobi ole kaindochi President William Ruto igorta nebo katururetab ogiliek ang'wan chekikoyai boisiet eng kenyisiek chechang koek ogiliek cheechen anan Senior Council. Katururonoto bo Senior Council ko kondit neo nekikochin ogiliek chekikoyai boisiet neo eng ng'alekab ng'atutik. Ogiliek choto kakitoror koboto Director nebo NIS Nurdin Haji, Lilian Mwaura, Alexandria Kontos ak alak ole kacheruto ogiliek chotok koyai boisionikwai eng kanemunetabgei asikosich kelchin biik chetiegei icheket eng nyorunetab imanda. Senior Counsel Alexandra Kontos. Alexander Kontos has practiced law in Kenya since 1979. Her education and professional, in addition to his qualifications, James has attended prestigious leadership courses at Harvard and Cambridge University. Senior Counsel Nurdin Mohammed Haji is the Director General of the National Intelligence Service, previously serving as the nation's Director of Public Prosecutions. He has 26 years post-admission experience and has served as a state counsel in the Attorney General's office before joining the nation's intelligence service. Your Excellency, sir, we present Senior Counsel Lilian Wakiya Mwaura. Being senior counsel is not a destination. It is not a place you arrive. It is a place that gives you an opportunity to serve this nation better and more. I'm informed that part of what is required of senior counsel is to continuously contribute to the development of the legal profession in Kenya, not in the narrow sense of law, but in the wider space of public policy, making contributions in supporting the relationship between the bar and the bench, going out of your way to mentor younger lawyers, and supporting the legal profession in every way that you are called upon. And therefore, this morning is yet another great morning that I confer on you the rank of senior counsel. I am not a lawyer myself, but by virtue of my office, and I'm very proud that we are building a bigger pool of knowledgeable professionals, senior lawyers and leaders in our nation that will continuously enrich the human capital of our nation. Because as a country, everybody makes a contribution from where they are. And the better we are in contributing to the welfare of the people of Kenya and the good of our country, the better country we have. And therefore, I want to implore upon you that you have done a good job. We are expecting you to do better, even as you do what you have done best in the past. I'm looking forward to working with you as I work with all the other institutions that support the governance of our country, and expect of you that we will find places where we can converge, places where we can agree, and places where even if we don't quite agree, we find a way of harmonizing our thoughts and seeing how we can put the interests of the country ahead of any other consideration. Komongei biik chekikimanda eng osnetab Mau kebeberta nebo Kurbanyat ak Kipkongor eng Nakuru eng kenyitab 2009. Akosom kimeng'ishechi icheket asikoit let kaimutik chekikobun eng kenyisiek chechang. Kamwa bichotok kole ngandan kikosom ichek ketoret eng kasarta nekoi, kotomo konyor toretet age tugul, ole some ichek President William Ruto kokas rirekwai akotoret icheket konyor ole menyei, amu bune ichek nyalilda neo eng inguni eng kambishek. Kokinyoru ripot notok eng koindo kobun sirindenyo eng taonit notok nebo Nakuru, Sylvester Rono. En kasarta nechopchingei chong'indab biikab emet, mising ko kristianik, igorta nebo Christmas, ne en kotugul ko kasarta nebo boiboiyet ak kotuyogei ak konyitenik koboto tilyanutik, komiten en rirek ak kaiweisiet biik chekikiuto en osnet nebo Mau en komosta nebo Kurbanyat ak Kipkongor. Chekikebun en ireu ko kesome toretet ndamun kikobek en maisiek, mokitinye chekiome, mokitinye kerichek, keba sipitali kimoe SHA ako mokimuche kelipan SHA inoton. Kiliponen nee? Kilen kimoe en kenyit kwany 6,000. Asiken ano ne 6,000? Ako nini mesendet akeseni? Lakwet komi sukul. Ak ame nee? Yome siling 200 ak tabusiek chekikebun cheuen. Kosubkei ak ichek, ko kikiuto ichek en kenyit nebo 2009 en kasarta nekibo serkalitab Grand Coalition nekindochin President Mwai Kibaki ak neki Prime Minister Raila Odinga. Ak ngandan kakonyor alak en ichek meng'otosiek, komiten chetakomiten kambishek. Lakini kong'eten yoton komakele mongenech serikali kele kimi yu. Ngenech kele kimi yu, ako en orit ine kesome kora kele kochokchinewech, kochokyech kenyoru meng'otet ak echek kou biik alak ak ichek. Amun kikose kele kimeng'ishechin biik alak, kotomo kenyoru ak echek meng'otet, ot ngandan kiten kit nekiten ko kituten chuton chu king'et, kotomo kenyoru ak echek meng'otet, ako kongoi any ndokokinyoru meng'otet kou biik alak ak ichek. Kaiaror ichek en rirek nyalilda nekakobun, mising kong'eten ingiuto ichek en mbarenikwak akoba komeny kambinoton. Betutab karon obendi osherekeoni en olimbo Nairobi. Kesherekeoni ne any ot en selele nemokitinye kiy, kikose kityok. Kelelen kisherekeoni amomi kiy netot kesherekean. Kalyan motoretech. Akot en betutab karon osherekeoni konobwan ot ong'ololwech buch kekas ot kele obwotech anan mobwotech. Kiyoe nee, kiyoe nee en emoni o? Ole kikibwan emoni ko kikiyoe kesichech kebwa ng'weny asitun inyokebai lagok, takeboen nee any akoi nikokibeku komakibai. Somenywan ko koityi serkalitab President Dr. William Ruto kobwat ak kosuldaen kayamiset nekikoikochi ichek kole yekilewen kobendi kochengchin ichek meng'otosiek. Kikilelen iwe ng'echeret asitun itoretech. Kilyan metoretech Joe arap Ruto? Konam MCA, MP akoi gavana, kilyan motoretech Joe? Lekikesom ak kesoe ak kekutunyi kesoe, moite ui sani kesoe o. Lekikele ngotko kikilel konyoiwech kat Mungu, kalyan simotoretech? Otoretech echek. Kong'eten county nebo Nakuru, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Sylvester Rono. Kakokoito kurset seneta nebo Nandi Samson Cherargei koityi kampunitab chego nebo New KCC kolipan kobotikab chego chetomo kelipan eng kasarta nebo arawek 4. Kosub ak Cherargei, ko ingandan kikityokchi kampuninoto bo New KCC chepkondok bilion 1.5, kotomo kosuldae lipanetab kobotik choto bo chego, ole mache ine kelipan kobotik chotok eng chokchinet chotok kiib chekwai koba KCC. Kokinyoru ripot notok eng koindo kobun sirindenyo eng kebeberta nebo Kapsabet, Cornelius Keter. Kamwa seneta nebo county nebo Nandi Samson Cherargei kole manyolu eng kibagengeit nebo KCC kokaege chepkondokab kobotik, ak mwaet kole kikitobonchi chepkondok bilion 1.5 chetetat kelipane kobotik chepkondok cheyochei KCC, ole kale kokotestai kobun koimutik chechang kobotikab emoni cheikochin chekwak KCC. Na nataka niambie KCC nikiwa hapa nyumbani, imekuwa miezi 4 tangu. Wakulima wangu wachukue maziwa kwa KCC lakini hawajalipa. Ikiwa watu wa KCC na waziri wa agriculture na managing director of KCC, ikiwa unataka kupea wakulima wangu wa maziwa Christmas ya maana na mwaka mpya ya baraka, kabla hatujafika sikukuu, wakulima wangu wote ambao walichukua maziwa KCC walipwe mara moja, na hiyo pesa iko, tuliweka 1.5 billion ndani ya hiyo mambo ya kulipa kwa budget. Koikochi Cherargei kotiunet KCC kolipan kabatik chepkondok kwak cheyoksei amait Christmas eng mwaet kole ngomalipan kabatik kowendi kotononi kabatik matokoib chekwak koba KCC. Ya hiyo mambo ya kulipa kwa budget. So kuanzia next week, I'm giving notice to KCC. You must pay my farmers as a Christmas, before Christmas approaches and before the New Year celebrations. Otherwise, KCC wakikataa kutulipa, sisi wengine tutaambia wakulima wasiendelee kuchukua maziwa yao kwa KCC, waanze tu kuuza, kwa sababu kama mkulima, ng'ombe inahitaji chakula, ng'ombe inahitaji dip, ng'ombe inahitaji kuchungwa, na hiyo pesa ya KCC ndio wakulima wanatumia kuchunga ng'ombe na kuzalisha maziwa, ndio wapate pesa ya school fees na wapate pesa ya mavuno kuleta makanisani. Kotinygei ak polatetab emet, komwa Cherargei kole matindoi keret ak tokyin age tugul akobo emoni komasta nebo opposition. Na hii upinzani, watu wangu, hao watu wa upinzani hawana plan, hawana agenda. Mambo yao ni chuki, ukabila, migawanyiko. Kama hawa, nani anaweza shindana na rais? In fact, President Ruto does not have competitors. He has participants. He has participants. Huyu tulimfukuza, huyu aliyekuwa naibu wa rais tulimuimpeach. Mimi kama wakili nataka niwaambie, na nimesoma sheria vizuri, ukiwa impeached hata huwezi kuwa chairman ya mazishi. Kong'ete taonitab Kapsabet eng county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Cornelius Keter. Kotakemite county noto bo Nandi, ko kakecher cooperatives chebo kahawek eng county noto bo Nandi koker kole kakanapta tetutik chebo ripsetab kahawek kosubkei ak yautik chebo kabokyinosiek cheboto chorset chekitokyin chagosiek chekikonoren kahawek eng komoswek cheterter eng kebeberta nebo Tinderet eng county nebo Nandi. Kamwa Elfas Leting ne inendet ko nebo ng'echeret eng cooperative nebo Chepkitile Coffee Cooperative Society kole kokonyol kekanapta ripsetab kahawek asikobit koit let yautik choto ole akoi nguno ko kokebar ribik cheite 3 checham koribei chagosiek choto chebo kahawek chekisuldae borisionoto chorikab kahawek eng komoswek cheterter chebo Tinderet ole makat keib kakwautikab chokchinet asikoit let yautik chotok. Ko kinyoru ripot notok eng koindo kobun sirindenyo eng kebeberta nebo Nandi Hills, Nelson Tarbei. Kosubkei ak Elfas Leting ne ine ko nebo ng'echeret eng cooperatives nebo kawek nebo Chepkitil eng Tinderet. Eng kasartab arawet agenge kityo ko kokebokyi chang'indab cooperatives eng Tinderet ak kebar alak eng ribikab cooperatives ichoto koboto kechor kawek. Kitinye kaimetabgei kosubkei ak mokoraek chekobwa chekoimuch nyokobutenech chagesiek chekindoi kawek. Ki chetai ko kibwa chepsongor nyokobut kot akoib kawek, lakini kiimuch kesor chotok. Ak nyetekesistosi nebo aeng kobwa chebonet nyokobut kot anan warehouse nebo kawek akoib kawek ak kimuch kobar ine ribindet eng yotok. Ko kiit kora kobwa biikab emet akotoretkei nekiimuch kenyor biik aeng chekiimuch kiite kebar bichotok. Ko kitinye kaimetabgei amu kongotekesistosi kora kobwa maraba cheimuch konyokobar kora ribindet anan ribik aeng. Ak nyetekesistosi kora kobwa kora FCS nebo Kapolobo chekokikas kele kibwa ak kitoretkei biikab emet kowokyo asikosich kikwen makoraechatak ne akoi nguno kotakomi uchunguzi kenai kele ng'o bichu akobunu ano bichu. Kekoite ine kurset eng kabatikab kawek koro kole kakanapta ripsetab cooperatives chechwak, missing ko eng siretab ribik chenyalu. So kitinye kaimetabgei neo mising amu. Koimuch eng arawet agenge kokakobwa mokoraek konyil 3. So kakimeche kemwochigei ko ki meng'ik tugul chebo societies keeku uangalifu yo kisire watchman kora kenai kele bunu ano chichi asimemuch kong'wektech. So kimeche kekondemen ng'olyondoni ak kinde bariainik tugul chekitinye eng our societies, kinde bariainik ngola tugul si amu bichuto koboisie pikipikinik so kobendi oleloo koibe kawek, so kimeche keeku macho mising. Kacher ine kora serikali kotoret ichek eng teksetab korik chekikonoree kawek ole kaboibochi ine kakwautiet nekokoib serikalitab kaunti nebo Nandi eng tetutik chebo teksetab inatit eng milit nebo Chebonet. Ko kotoretech kotekwech warehouse anan in kot nekindoi in kunep Chebonet ak kinde electric fence sikotoret en kotoret mising ng'alekab insecurity ak kinde CCTV sikotoret kora eng yo mi kiy netesetai. So kisome county nenyo mising kotoretech kondoiwech. Kokitebe in manager nebo undo ko tayari kokonde en procurement sikomuch kinde in electrical fence anan in perimeter wall. Kong'etege kaunti nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Nelson Tarbei. Ko noto ko report nebo Nelson Tarbe kong'ete kebeberta nebo Nandi Hills eng county nebo Nandi nekakoitech let eng logoiwekab emet chekaitun eng inguni kong'ete Kass TV. Kokoi sait 1 nebo kemboi asiketuiyo tuwai kokeny eng logoiwek alak chebo emet kong'ete yuto bo Kass TV ole inyoru kora logoiwek chekisubi kotinygei ak rutoito noto kotoi koyai kandoik chebo chamaitab ODM eng county nebo Uasin Gishu ole kayai tuyet kandoichotok ak governor nebo Uasin Gishu Dr. Jonathan Bii, ole kandoichotok kayai tuyet ak governor Bii amait kotoige rutoyoto bo chamaitab ODM koboto kandoindet noto nebo chamaitab ODM Dr. Oburu Oginga, governor nebo Homa Bay Gladys Wanga, governor nebo Kisii Simba Arati eng kwenutab ofisaek alak cheechen chebo chamait noto nebo ODM ole eng amut kokomite kandoichoto county nebo Elgeyo Marakwet koyoe tuiyosiek cheterter eng tokyin kityo noto nebo ketech tilyandit noto nebo yaetab boisiet. Ko choto ko alak eng logoiwekab emet chekisubi asinyoru eng logoiwek chok choto chebo sait 1 nebo kemboi. Kainenyu ko Bernard Tanui, amagun betut nemie kakimitei ak Naomi Cherotich eng kebeberta nebo kabarunoik. Kimagun betut nemie, testai iker Kass TV amu kimnatet naet.